Vinaka vakalevu na tiki ni gauna oqo da yaco vata mai na kena mai dola tiko na gaunisala takoso vou. A baleta tiko na sisi ni qele mai Kasaqa. Da rogoca tiko na vakamacala sa cakava na turaga na CEO ni Fiji Road Authority. Na uca mai tarai keda na loma ni vica na macawa sa oti. Luvu kina na noda vanua. E tara tale ga na veigaunisala. Mai sisi kina ya na qele mai Kasavu sa nanumi kina me dola dua na gaunisala vou. Ia na gaunisala oqo e tukuni tiko ga ni caka tiko ga me waraka ni na caka oti na gaunisala mai Kasavu. Ia sa vinaka, sa vakavinavinaka vakalevu ni sa tiko tale e dua na gaunisala e rawa ni vagataki kina ni sa na dola kina na gaunisala mai Kasavu. Au vakavinavinaka gona kina ni datou tiko vakalelevu. Vakavinavinaka sa tiko vaka na turaga na Roko Tui Namata na kena soli sa tiko na vanua me vakayacori sa kina na cakacaka na matanitu me ra vakaleleci sa tiko kina na noda lewe ni vanua. Na vica sa ga na qaqa ni vosa oqo au sa mai dolava sa tiko kina na gaunisala ena siga levu nikua. Vinaka saka vakalevu. Mata. Mata, PS, P. Sega. Sa lakolako sa sini vakabauti tiko mai vakalevu o koya.